¿Bailas latino o bailas swing? Se suele pensar que el baile swing y el baile latino no tienen nada que ver, al punto que los practicantes de unos pueden ver a los otros como extraterrestres venidos del otro mundo. Los que bailan latino no suelen interesarse por el swing y viceversa, como si estos bailes no tuvieran nada en común o no fuera posible beneficiarse de ambas prácticas. ¿Salsa? No, es West Coast Swing. ¿Bachata? No, es blues. ¿Tango? No, es Balboa. Estos parecidos no son accidentales. La idea maniquea de que latino y jazz swing no tienen nada que ver está solo en nuestra cabeza. Tanto los bailes latinos como los bailes jazz swing surgieron de la mezcla de los ritmos africanos y la música europea, cuando el tráfico de esclavos desde África propició una mezcla que duró más de 300 años. En los países de habla latina, principalmente del Caribe y América del Sur, surgieron las músicas y bailes afrolatinos como el tango y la bachata. Mientras que en Estados Unidos surgieron la música y los bailes jazz afroamericanos, incluyendo el blues, el swing, el charleston o el indie hop. Todos los bailes que surgieron de este sincretismo cultural asimilaron elementos clave de las danzas africanas, como el polirritmo, el movimiento pélvico, las disociaciones de torso o la importancia de la improvisación, mientras que la costumbre de bailar en pareja provino de bailes europeos como el vals. Durante el siglo XX, los movimientos migratorios y la aparición de las escuelas de baile hizo que los bailes latinos y los bailes jazz swing también se mezclaran y evolucionaran juntos. Entonces, ¿a qué nos referimos actualmente cuando hablamos de bailes latinos y bailes jazz swing? Por bailes latinos solemos referirnos a los bailes originales de los países americanos de habla latina, como el portugués o el español, pero esta definición es engañosa, porque algunos de los principales bailes latinos que se enseñan en la actualidad no fueron creados en Latinoamérica. ¿Cómo es posible? Fueron instructores de baile de Estados Unidos y Reino Unido quienes definieron y codificaron los principales bailes latinos usando diferentes estereotipos asociados a lo latino, como la pasión o la sensualidad, para vender sus clases. Me parece que nada ha cambiado. Vamos a buscar carteles de baile latino en internet. Los bailes latinos de las franquicias de baile tenían, en contraste con las formas nativas originales, una postura más erguida, pasos desglosados y fáciles de entender, y un repertorio de figuras predefinidas que limitaban la improvisación. Al convertir los bailes originales de los países latinos en productos comerciales, se modificaron tanto que resultaban casi irreconocibles. Es el caso de la bachata moderna, ya sabéis, paso, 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 punta, que fue una creación de los años 90 y tiene poco que ver con la auténtica bachata de República Dominicana. Por otro lado, tenemos los bailes jazz, que incluyen, pero no se limitan, al estilo swing. Los bailes jazz son una familia de bailes de origen afroamericano que incluyen todos los estilos que surgieron de la música y el baile jazz, desde el charleston al indie hop, el blues, el soul o incluso el hip hop. Estos bailes tampoco se salvaron de la formalización iniciada por las escuelas de baile de los años 40 y sufrieron un proceso de domesticación paralelo al de los bailes latinos. Movimientos y ritmos que emergían de la improvisación eran simplificados para su enseñanza, haciéndolos supuestamente más refinados y respetables que sus formas callejeras. El racismo también contribuyó a crear una versión académica de estos bailes, dirigida hacia las clases blancas acomodadas. Sea como fuere, la coexistencia de diferentes culturas en Estados Unidos hizo que latino y jazz se mezclaron, generando nuevos estilos de música y baile. Desde la Gran Depresión de 1929, ciudades como Nueva York comenzaron a recibir mucha inmigración latina, popularizando bailes como la rumba, el mambo o el cha-cha-cha. Fue en esa ciudad donde existieron salones de baile clave, no solo para el desarrollo de los bailes modernos, sino para la fusión del jazz afroamericano y la tradición musical afrocubana.
Uno de ellos fue el Savoy. En el Savoy Ballroom de Harlem se desarrolló el más famoso baile swing, el Lindy Hop, pero desde su apertura en 1926 hasta su cierre a finales de los 50, los bailes jazz coexistieron allí con todo tipo de bailes, desde bailes anteriores como el foxtrot y el vals, a bailes latinos como el tango, la rumba o el mambo. A fin de cuentas, el Savoy era un negocio que iba adaptándose a las modas para ser rentable. Por ello, no era raro que muchos Lindy Hoppers practicaran también el vals, el tango, la rumba o el mambo y mezclaran sus pasos impregnando los bailes latinos del Savoy, de la estética del Lindy Hop y los bailes jazz. Recordemos que en el contexto de un baile jazz no había problema en tomar elementos de otros bailes si servía a la creatividad del bailarín. Pero fue durante los años 40 y 50 cuando la mezcla entre el son cubano y el jazz afroamericano alumbró un nuevo estilo, el mambo. El mambo era un crisol multiétnico que aglutinaba tanto a músicos estadounidenses como de América del Sur o el Caribe. El cubano Dámaso Pérez Prado, que dirigía una banda estilo jazz, dio al mambo su forma definitiva, fusionando los ritmos afrocubanos con el sincopado del swing y el jazz afroamericano. Y en simetría, grandes directores de bandas de swing como Cab Calloway o Duke Ellington también interpretaron rumbas, congas, mambos o cha-cha-cha. El mambo se comenzó a bailar en Harlem y en el Savoy Ballroom, donde se practicaba junto al Lindy Hop. El mambo absorbió muchos elementos del Lindy Hop y de otros bailes jazz, como el Charleston o el claqué, por lo que algunos investigadores consideran que el mambo pertenece también a la tradición Authentic Jazz. Como baile jazz enfatizaba la importancia de la improvisación y la individualidad, al igual que el Lindy Hop, cumpliendo la ley de oro de Authentic Jazz, no debes copiar a nadie de manera exacta. Cada bailarín debía inventar sus propios pasos para ser original y ganarse el respeto de los demás. Con la era swing en su ocaso, a finales de los años 40, y la nueva moda del mambo, fue en la Sala Palladium, también en Nueva York, donde bailarines de swing de la era anterior siguieron incorporando pasos de jazz y Lindy Hop al mambo, el cha-cha-cha y otros bailes latinos. Algunos instructores de baile, como Frank Killer Joe, habían usado muchas ideas del Savoy para sus clases de baile latino en el Palladium y afirmaban que muchos de esos pasos y movimientos de cadera ya los habían visto en Harlem décadas atrás. George Snowden, el creador original del Lindy Hop, confirmaba también que en el Palladium se bailaba Lindy Hop al ritmo del mambo, con bailarines como Pedro Aguilar que se ufanaban de añadir pasos de claqué e incluso de rock and roll al mambo. Y así llegamos a finales de los años 60, cuando latinoamericanos residentes en Nueva York comenzaron a desarrollar un nuevo baile a partir del mambo cubano, al que llamaron, ¿adivináis cómo? Salsa. Aunque algunos bailarines del Palladium y músicos como Tito Puente opinaban que la salsa no era más que otro nombre para el mambo. Para bailar este nuevo estilo, el baile del mambo siguió evolucionando, añadiendo elementos de otros bailes afrocubanos, como la rumba o la pachanga, pero también de los bailes swing y el claqué. Así se formó a finales de los años 70 el baile que llamamos salsa, que como su nombre indica era una mezcla de distintos ingredientes. La salsa, que es el baile latino más practicado actualmente, desciende indirectamente de la tradición jazz, a través del mambo y de la fusión con elementos de los bailes swing. Curioso, ¿no? Otro ejemplo paradigmático de estas mezclas lo tenemos en el West Coast Swing, un estilo que evolucionó del Lindy Hop. Pero mientras que el Lindy Hop siguió bailándose con música de la era swing, permaneciendo más o menos fiel a su forma original, el West Coast Swing siguió evolucionando para adaptarse a los estilos musicales de cada momento y para ello asimiló figuras y técnicas que procedían de los bailes de salón y los bailes latinos, siendo probablemente el baile que junto a la salsa representa mejor las mezclas de baile jazz y latino que desarrollaron las escuelas de baile.
Y aunque las escuelas de baile han seguido desarrollando cada estilo por separado, no podemos negar el importante legado de los bailes jazz swing a bailes latinos como la salsa. Los bailarines avezados seguro que habéis encontrado más de un paso sospechosamente similar. Si podemos extraer una moraleja de toda esta historia, es que los bailarines del pasado no eran tan categóricos al separar los estilos de baile y que nuestra clasificación tan rígida cuando decimos esto es un paso de salsa, esto es un paso de swing y por lo tanto nunca pueden mezclarse, les resultaría aberrante. Ellos se inspiraron continuamente en otros bailes para expresar mejor su visión y así surgieron los bailes que ahora, irónicamente, nos parecen totalmente incompatibles. Entonces, ¿latino o swing? Latino y swing, todo es baile. Y es posible bailar y mezclarlo todo como hicieron nuestros predecesores. Aunque sé que no cambiaremos nada. Igual saber estos datos te va a hacer evitar hacer la pregunta bastante típica que nos hacen a los bailarines de varios estilos. ¿También bailas salsa? Recordad que este vídeo resume un tema muy complejo y os dejamos referencias abajo para profundizar. Suscríbete y activa la campana de notificaciones para no perderte ningún vídeo y si quieres colaborar un poco más con nosotros, hazte miembro del canal. Un abrazo con Mambo. Un abrazo con swing.